trabajo, pero así es la vida. Mira, ¿qué? Ah, ya sé lo que tú quieres. Ella quiere que le dé chips. Mire, esto es lo que ella quiere. Ya no hay casi, tenemos que comprar más. Ven, no, ven acá. Ey, ven acá. Aquí te voy a echar, ven. Ven acá. Vete para abajo. Ay, cabezona. Come ahí. Cómete eso. Cómete eso, hija. Vieron que cuando se tiró, le pegó en la cabeza la jodida. ¿Vas a comer eso? Vamos. ¿Qué?